tendida ya en la cama, en manos nada más de la piedad, con miedo y llanto, perdiendo ya los hilos de la conciencia de ti. Te abracé en el sueño, en el miedo te sentí menguar, y una risa amarga atravesó el espacio, una pincelada gris en la penumbra que dislocaba todo, decía el impronunciable dolor, y ahí donde el sueño era más vivo, más real, la memoria lo lanzó al pozo de cristal donde lo real se pierde y permanece. El pozo diáfano descubrió un reflejo esta mañana en el azul del cielo, un aire lleno de destellos, estrellas de cristal en las ventanas, el vaso de agua, sobre la mesa, la superficie pulida de los autos. El aire es puro, trae las primeras noticias del otoño. La mañana es luminosa y feliz, felicidad impersonal y plena de ser parte del día y brillar nada más porque el mundo es radiante y yo dentro de él. Ahí se diluye el núcleo del sueño en que nos abrazamos y lloramos por tu dolor, por él no más, sí, por tu muerte. Y hubo palabras medulares, palabras verdaderas que querría arrancar ahora del espejo pulido de este cielo para tenerlas contigo, guardarlas, y no recuerdo ni una sola. No desespero, no doy golpes al aire, estarán ahí en el translúcido pozo de la memoria y lo real, en el aire limpio y en el viento, y así habrán de unirnos y así he de tomar tu mano. Gracias. Yo sé que tuve un sueño de dolor y llanto en que te vi caminando hacia tu muerte. Necesitábamos abrazarnos en esa sustancia de la pena, llorar así en el desconsuelo. Cerca, te sé aquí, tomo tu mano en este día radiante, sabiendo que la estrecho desde una región oscura, pero no temo, andamos juntas. Yo te muestro el día, su luz, resistirás aunque deslumbre, y tú me muestras un mínimo punto impronunciable de lo que fue morir, y sufrir como sufriste en el alma, en el cuerpo. Y son los sueños en verdad un puente, son un pasaje abierto y no se ha perdido nuestra alianza, no nos quedamos solas en nuestra hermandad trinchadas. Hoy, el día que es y brilla, caminamos juntas, firme el apretón de manos, porque somos en algo como niñas y tenemos miedo, pero es aún más poderosa la firmeza de nuestros pasos, de nuevo de ver juntas el día, sin que nos amedrente el velo de la muerte entre nosotras, y las palabras olvidadas con el despertar laten en nuestro corazón, son el impulso, el eje entero del día, en mi corazón que encerrado en mi tórax envejece, tu corazón disuelto en cenizas esparcidas en la hondura del mar.